Primeiru-Ministru hateten Austrália sei apoiu nafatin Timor-Leste hodi bele dada Greater Sunrise mai Timor. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão informa asuntu ne'e relasiona ho Anthony Albanese ne'ebé reeleitu nu'udar Primeiru-Ministru Austrália. Nune'e mós xefe governu hato'o felisitasaun ba Anthony Albanese no fiar katak Austrália sei apoiu nafatin polítika governu hodi dada kadoras Greater Sunrise mai Timor-Leste. Xefe governu informa asuntu ne'e hafoin partisipa serimónia nasionál ba ezisténsia Asosiasaun Esposa no Esposu PNTL ba dala rua iha Sentru Konvensaun Dili, tersa semana ne'e. Ha'u haruka tiha ona karta de kongratulasaun tanba nia manán ho maioria absoluta, di'ak tebes, ita fiar katak Anthony Albanese, nia la'ós ema foun ida, ema ida ne'ebé durante ita-nia funu partisipa mós iha solidariedade ba ita durante rezisténsia, ne'ebé nia koñese didi'ak Timor-Leste, i no nia ho nia mós maka ami asina tiha ona memorandum understanding rai rua nian, kona-ba Greater Sunrise, ne'ebé ita husik nia forma lai governu, buat sira-ne'e hotu, buat sira-ne'e hotu, maka depois, mas ita iha konfiansa boot katak nia komprende nesesidades Timor-Leste. Antes ne'e, governu Timor-Leste konklui ona prosesu kona-ba sosa partisipasaun hamutuk 30% husi ConocoPhillips, no 26,56% husi partisipasaun Shell Austrália nian iha kampu sira Greater Sunrise nian, iha loron 16 fulan Abríl tinan 2019, iha Singapura, hodi fó ba Timor Gap partisipasaun hamutuk 56,56%. Nune'e daudaun ne'e mós governu kontinua servisu maka'as hodi dada Greater Sunrise mai Timor-Leste. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.